Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, fāmili ʻi he ʻaho ko eni, faingamālie fakaʻofoʻofa, fakataha mai mo kitautolu, ke tau toe fai e kiʻi feohi ko eni ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻetau toe aʻusia ʻa e ʻuluaki Sāpate ʻo e taʻu foʻou ko eni. ʻA ia ko hono ʻaho eni hono ua ʻo e taʻu 2022. Pea ʻoku tau maʻu ha loto fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e tauhi angalelei kuo ne fai maʻatautolu, ka ne toe ʻomi e faingamālie ʻo e moʻui maʻa hotau kiʻi fāmili ʻi he ʻaho ko eni. Tau aʻu ai ʻo maʻu ʻa e mānava moʻui ko e taha e koloa fakafiefia. Talaʻehai ʻoku tau lava ke tau fakalōloa ʻetau moʻui, kuo tohi ʻi he folofola, ko hotau vā mamaʻo mo mate ʻoku hanga pē ʻe taha. Tā ʻoku tau fehangahangai mo mate he ʻaho kotoa pē, kotoa pē. Kae fakafetaʻi hotau laumālie, ʻoku tau lea fakataha mo e folofola he tohi ʻa Tangilaulau vahe 3, ʻoku ʻi ai e veesi 22 mo e 23, ʻoku ne pehē mai kiate kitautolu, ko e fuʻu ʻofa pē ʻa Sihova ʻoku ʻikai ke tau ʻauha ai. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ʻosi ʻene fai fakaʻatuʻi. ʻOku foʻou ʻene ʻofa ʻi he pongipongi kotoa pē. Ko e meʻa lahi ʻene fai moʻoni. Ko hotau ʻinasia Sihova, ko e lau ia hotau laumālie. Ko ia ʻoku tau ʻamanaki lelei kia Sihova. He ʻoku lelei ʻa Sihova kiate kinautolu ʻoku tatali kiate ia, ʻa e laumālie ʻoku kumi ki heʻene ʻAfio. He ʻoku lelei ke tau ʻamanaki mo tau tali fakalongo pē ki he fakamoʻui ʻa Sihova ka fai. Fakafetaʻi ai hotau laumālie he ʻaho ko eni. Pe naʻe anga fēfē ʻetau hao mai, ka ʻoku tau kei fakafetaʻi ai pē taʻetūkua ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ē naʻa ne ngaohi e langi mo māmani, ngaohi koe mo au mo ho fāmili mo e taha kotoa pē ʻoku ʻi ai ni. Ko e nima māfimafi ʻa e ʻOtua naʻa ne fakatupu pea ne ngaohi kitaua ʻi hono ʻīmisi mo hono tatau. Pea ʻoku taau ai mo kitautolu ke tau fiefia pea tau nēkeneka he ʻaho kuo ngaohi ʻe Sihova, ke tau fiefia mo tau nēkeneka ai. ʻE fāmili, ʻoku ou fakafetaʻi he ʻinasi ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he polokalama ko eni. Koeʻuhi foki tau ongoʻi ʻoku ʻi ai foki ʻa e ʻapisia ʻi he loto fale hotau fāmili ki Tonga. Pea ʻoku ʻoatu ai he houa ko eni ʻa e pōpoaki ʻofa moʻoni kiate kinautolu kotoa ʻoku ʻi Tonga, kia Mōsese Tutoni, kae ʻumaʻā e fāmili, pehē kia Fualupe, Fualupe Ika, kae ʻumaʻā ʻa Lou, Loufau, Lese Loufau, pea pehē kiate kinautolu kotoa ʻoku ʻi Tonga. Koeʻuhi ko e fakamasiva pea mo e ʻapisia ʻoku hiki tonu he fāmili ʻi he ʻaho ko eni, ko e toki laveʻi ʻanepō, pea tau tui ʻoku ʻikai ke hoko fakatuʻupakē ha meʻa, ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke ʻataʻatā mei he ʻOtua, ko e taimi pē eni ʻo ʻene ui ki ʻapi hotau tokoua, ʻa e faʻē, ʻa e kui, ko Veilomani Tutone. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe fāmili, mo e fakalotolahi kiate kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, te tau tali e meʻa kotoa pē. He ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua maʻau mo au ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko e fē pē taimi ʻoku ne tala mai kiate kitautolu, ui mai ʻi heʻene ui māʻoniʻoni ke tuku e tau, ka ke foki ki ʻapi. Pea ko e pau ia ke tau foki ki ʻapi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e kaunanga ko eni ʻoku ou maʻu ha loto ʻofa mo ha manatu melie ʻaupito ki he faʻē ko eni. ʻA Veilomani, ʻa e ʻulungaanga fakaʻotua naʻe ʻa e moʻui ʻa e faʻē ko eni talu ai pē. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fāmili, tau ako he meʻa kotoa pē ʻi he moʻui ʻa e faʻē ko eni, ke tau lalaka ai pē ki muʻa. Ko e ngaahi ʻaho faingataʻa ʻoku tau fou ai he ngaahi ʻaho ko eni, kae fakafetaʻi ʻoku tuʻu pē ʻa Sīsū ko hotau takimuʻa. Kamo pē kiate koe, lele pē. Lele pē he pue, ʻoua naʻa ke mālōlō. Lele pē he pue, fakamamaʻu pē ki he tepi, ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ne tuʻu mei muʻa ke talahumaki kiate koe ho kalauni taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni e fakalotolahi ʻa e folofola maʻatautolu kaungā Kalisitiane kotoa pē ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e ngaahi ʻaho eni ʻetau tuʻu hake, tupetupeʻi kitautolu kae tui hotau vala toʻonga he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e māʻoniʻoni, pea tau lele ʻaki he fakapuepue he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOua naʻa tau toe sio ki mui, ka tau fakamamaʻu ki he tepi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, he kuo vave pea ʻoku toe vave ange ke foki mai e ʻEiki ke maʻu hono siasi. Manatuʻi ʻa e lēvolo mo e tuʻunga lēvolo e haʻu e ʻEiki ke ʻave hono siasi. Ko e kakai kuo ʻosi fakatapui kakato ʻenau moʻui. ʻOku ʻikai ha feʻufeʻu he moʻui. ʻOku taʻemele moʻui. Ko e moʻui ʻoku fetapatapaki ʻi he koula moʻonia ko Kalaisi Sīsū, kuo teunga ʻaki ʻe he taʻahine taʻane e haʻu ʻa Kalaisi Sīsū ke ne pick up ʻo ʻave, koeʻuhi ko e taʻane ʻa e Lami. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI ʻitāniti ʻoku tau ʻamanaki ki ai, kāinga tui kotoa pē, kotoa pē. Ka ʻi ai ha kiʻi meʻa, kiʻi folofola te u kiʻi lea siʻi ki ai ʻi he houa ko eni, ke u fai ʻaki ha fakalotolahi kiate koe kotoa pē ko e Kalisitiane koe. ʻA e mahuʻinga ʻi he kamataʻanga e taʻu foʻou ko eni, ke tau hanga fakafoʻou ʻetau kovinānite mo hotau ʻOtua. Telia naʻa kuo aʻu ki ha taimi he taʻu kuo hili naʻa fai mai ai ʻa e femoʻuekina ʻetau moʻui ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui kakanoʻia. Pea siʻi ai hotau taimi mo e ʻOtua Māfimafi, pea aʻu ʻetau moʻui ki he hangē ko ē kuo fakaʻau atu ʻetau kovinānite ke hū e fili mo e tēvolo ke ne hanga maumauʻi ʻa e kovinānite ʻa e Kalisitiane mo ʻetau tauhi vela ki hotau ʻEiki ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. ʻOku ou manatu ki he lea he folofola ʻa Selemaia, vahe 31, ʻoku ʻi ai e veesi 31, 32 ʻo fakahifo ki he 37. ʻA ia ʻoku pehē mai ʻe he folofola ko eni, ko e folofola eni ʻa Sihova, kuo hoko mai ha taimi te u fai ai ha kovinānite foʻou mo e fale ʻo ʻIsileli pea mo Siuta. Taha kehe ʻa e fua kovinānite naʻa ku fai mo ʻenau ngaahi kui ʻi heʻeku taki mai honau nima mei ʻIsipite. Ka naʻa ou hangē ai ko ha husepāniti kiate kinautolu, ka naʻa nau maumauʻi ʻa e fua kovinānite ko ia. Pea ko eni te u toe fai e kovinānite foʻou mo kinautolu. Te u tohi ʻeku lao ʻi honau loto. Te u tongi ʻeku lao ʻi honau loto. Pea ʻikai toe hela ha kaungāʻapi pe ko ha kāinga hano ako ki hono kaungāʻapi pe ko hano kāinga, ke ke ʻilo ʻa Sihova ko e ʻOtua. He takitaha ʻilo pē mei he iiki ʻo aʻu ki he lalahi. Koeʻuhi he ko Sihova ʻoku ne tohi tongi ʻene lao ʻi ho loto pea mo hoku loto. Mei he iiki, mei heʻeta fānau, ʻo aʻu ki hota fanga makapuna, tohi tongi ʻe Sihova ko e ʻOtua e folofola ʻi hotau loto. Pea ʻikai te tau toe hela ako holo. He takitaha ʻilo pē he tokotaha kotoa ko Sihova pē ko e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai, te u fakamolemoleʻi hoʻomou kovi kotoa pē. Pea ko hoʻomou ngaahi fai angahala he ʻikai te u toe manatua. Forgive and forget. ʻE he ʻOtua, ʻetau ngaahi angahala kotoa pē, ngaahi tukufakaholo kotoa pē ʻo e ngaahi malaʻia, kuo pau ke fakamolemole kātoa. He te u nofo atu ko homou ʻOtua, pea te mou nofo mai ko hoku kakai. Ko ʻeku fānau kimoutolu, ko hoku ngaahi foha kimoutolu, ko hoku ngaahi ʻofefine kimoutolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea te u hoko au ko e Tamai kiate kimoutolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea lea leva ʻa Kolinitō, 2 Kolinitō, ki ai ʻoku ne pehē mai. Mahalo ko e vahe 12 pe ko e 16, ʻoku ne pehē mai ai, fakafetaʻi, pea te u fale ʻa kimoutolu, pea te u ʻeveʻeva ʻiate kimoutolu, pea te mou nofo mai ko hoku ʻOtua, ko homou ʻOtua, pea te u nofo atu ko homou kakai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua heʻene folofola he ʻaho ko eni. Fakafoʻou ʻaki ʻeta kovinānite he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻeta nofo ki he ʻOtua, tauhi ki he ʻOtua, fai ki heʻene ngaahi folofola he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Kae nofo mai ʻOtua, ko hota ʻOtua ē, ko ʻeta Tamai ia ʻoku ne tauhi kitaua he vaʻe hala fononga ʻi he ngaahi ʻaho faingataʻa ʻo e kuonga, he kuo vave pea toe vave ange ke foki mai e ʻEiki ke maʻu hono siasi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Kuo ta hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, kuo ta tali moʻoni ʻa Kalaisi Sīsū ki heʻeta moʻui, hoko e ʻEiki ko ia hota Tuʻi, ko ia hota Fakamoʻui, ko ia ʻa e tokotaha mahuʻinga taha ʻoku ta nofo ki ai he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeta moʻui. Pea ko e ongoongolelei ia ʻo e kamataʻanga e taʻu foʻou ko eni, ko e fakafoʻou ʻetau kovinānite mo e ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni, siʻi kaungā Kalisitiane kotoa pē, kae ʻumaʻā homau ngaahi fāmili toto he feituʻu kotoa pē. Pea ko ʻeku lotu ia maʻa e fāmili toto kotoa, feituʻu kotoa pē, kotoa pē. ʻIkai ke mou mangalo. Neongo ʻoku ʻikai ke tau fetuʻutaki, neongo ʻoku ʻikai ke u ʻalu atu ki he Facebook, neongo ʻoku ʻikai ke u telefoni atu au ia, ka ʻoku ʻafio e Tamai Fakahēvani, ʻoku ou tā telefoni au ki hēvani he ʻaho kotoa pē, momeniti kotoa pē. Ko ʻeku moʻui he ngaahi ʻaho ko eni e faʻahinga liliu ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai ki he moʻui vaivai ko eni. Fakafetaʻi. ʻIkai te ke toe tā telefoni holo. Ko e telefoni ʻe fai kiate au ki hēvani, ka ko au ia ʻoku ou ala holo ki he ngaahi loto. Fakafetaʻi ki he fānau fanga mokopuna kotoa pē ʻi Nuʻusila. ʻOfa lahi atu ki homou mata ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ko ʻeku lotu ia ke tāpuaki mai e ʻEiki mo ne tauhiʻi siʻi ngaahi fāmili kotoa ki Tonga, Lou mo e fāmili kotoa ki Tonga. ʻOku mau ʻofa atu. Ko e kiʻi ngāue ko eni he efiafi ni, ko e kiʻi ngāue fakafāmili pē ʻa mautolu ʻi ʻapi ni, ke mau lava fetuʻutaki atu ai kia kimoutolu, lea ʻi he ʻofa moʻoni atu kiate kimoutolu mo e kaungā ongoʻi hotau tokoua kuo hiki atu mei he nofo eni ki he nofo ʻitāniti. Fakafetaʻi. Pea ko ʻetau lotu ia mo ʻeku lea he huafa ʻo Sīsū, hangē ko ia ʻoku tohi e lea ʻa e folofola ʻi he tohi ʻa Filipai. Neongo pe ko e hā ha meʻa, ʻoua naʻa mou loto moʻua ai. Ka ʻi he meʻa kotoa pē, tuku ke hā ki he ʻOtua hoʻomou ngaahi kole ʻi he lotu mo e hūfia, fai mo e faʻa fakafetaʻi. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo atu ʻi he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, te ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Fakatauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne tokoni mai kiate kitautolu kotoa pē, siʻi ngaahi fāmili, siʻo ngaahi kaungā tokoua he ʻEiki ʻi he fonua ko eni, ʻikai ke mou lava ke mou ngalo ha kiʻi momoʻi lotu ʻe taha, lotua pē mo hūfia pea set free hotau laumālie ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ne fai hotau fakafetuʻutaki. Tāpuaki mai e Laumālie ʻo e ʻOtua mo ne tauhi, malama hono fofonga ʻi ʻapi na, ʻi ha potu pē ʻoku mou ʻi ai, pea ke ne ʻoatu ʻene melino, fakakofu ʻaki kimoutolu ʻo hangē ko ia ʻoku ne fai maʻamautolu ʻi Sēneni. Pea ʻoku ou tuʻa ʻofa ʻeiki atu. ʻĒmeni. ʻOku ou kole atu ki he fānau, fakamakupuna, ke mou kātaki mai ki heni, ke nau. Mou lava mai ki heni ka mami ke. ʻAi ha tau. Fāmili, ʻoku mau ʻofa atu kiate kimoutolu. Mau ʻofa atu ki he fofonga ʻo e, ke toka ai he ʻofa pea mo e melino hotau ʻEiki. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu Mōsese, kae ʻumaʻā Fualupe, ʻAlou, pehē foki ki he siʻi fanga tuofāfine, fanga tokoua ki ʻAmelika, pehē foki Nuʻusila, mau maʻu ha ʻofa lahi atu. Neongo ʻoku ʻikai ke Tonga homau sino, ka ʻoku ʻi ai homau laumālie, pea ʻoku mau maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu, pehē ki siʻi fofonga ʻo e ʻi he ʻaho ko eni, mau ʻofa lahi atu, ka mou nofo ā ʻi he melino hotau ʻEiki. Mālō. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, foʻi ʻa kimautolu mo e fānau, fanga mokopuna, ʻoua naʻa hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni.